Aduh sayang. Nama saya Somad, anaknya Haji Manong. Bertahun-tahun belajar di pondok, rasa kangen sama orang tua, pengen banget ketemu. Baiklah, hari ini juga saya ketemu dengan orang tua. Ambil kembang dari Gunung Lawu, jalannya berkabut sampai ke gorong-gorong. Kalau abang mau tahu, nih yang disebut si bolong. Si bolong asli kampung Duri. Baik. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum si bolong panggil kawannya, gedor bumi lempar ke pelan bagaimana mestinya. Baik, rasa cukup tidak kurang suatu apapun. Ini hari si bolong panggil kawannya. Hei, balok, udah, keluar. Ya bang. Ada apa? Ya bang. Ayo. Sini. Ya bang. Ngapain lo di dalam? Biasa bang, ngopi. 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 Lauknya apa lauknya? Waduh, ikan asin, goreng. Tolol. Ngopi bang. Ngopi lauk. Masa apaan ikan asin? Asin sama wawan, digurih. Singkong. Nggak ada bang. Nggak ada. Nggak ada. Jadi begini, Balok. Oh iya. Gedak. Kita sebagai jagoan di sini. Nah, di daerah Kampung Rawa nih. Rawa. Jadi begini, Balok. Gedak. Ya. Gua denger-denger di Kampung Rawa ini ada orang kaya. Orang kaya. Ya, yang gue juga belum bisa gua sebutin namanya ya. Ini lantaran corona kelamaan ini duit udah kita habis nih. Habis. Kosong. Kosong. Nah, mau nggak mau kita mesti turun lagi ke jalanan. Bagaimana, Balok? Jadi orang kaya kita cari, Bang. Iya. Rumahnya. Betul. Oh, baik, Bang. Jadi begini, Gedat. Ya, Bang. Balok. Ya. Gua pengen tes lu punya kemampuan. Punya kemampuan. Apa tadi, Bang? Ini mari. Ini nih. Iya. Iya, aku pengen tes punya kemampuan. Betul. Cukup. Gua rasa nggak kurang. Ini hari giliran gua yang mau ngetes lu berdua. Gua tes, Bang. Gimana? Bang, gua ada juga, Bang. Wah, Tapi jangan kalah-kalah, Bang, sama anak gua, Bang. Aduh, gua Jadi begini. Bang. Bener kayaknya. Udah lama gua nggak bergerak. Jadi emosi gua emosi. Mana sih? Hari nggak lama di tempat. Ya, Bang. Kita berangkat ke rumah Berangkat, Bang. Pak Haji. Berangkat, Bang. Kita rampok rumah Pak Haji. Rampok kemana? Kita acak-acak. Ya. Ini hari bolong berangkat cari duit. Yeah. Ya, saya yang dinamakan Pak Haji Mano. Orang yang terkaya di kampung Rawa. Ya amat. Jelek amat. Pak Haji Manong orang kaya di kampung Rawa. Bang Urut. Woi, dan bukalah malu-maluin. Ya, sebelum saya menunggu anak saya mau pulang, saya punya centeng kagak nongol-nongol. Kopar, mana Kopar? Masuk bro, masuk. Ya Bang Haji. Haji manggil saya. Ya lu ngapain di dalam? Ya, saya lagi ngopi. Waduh, enak dong. Iya. Enak lagi. Gua mah duduk mana ini? Biasa bangku gua di sini mana ini? Bangku terbang. Bangku terbang. Kalau ngambilin, aduh, centeng. Waduh, keamanan gua malas amat ini. Oh, yang kecil. Disuruh bawa bangku, lelet banget. Tuh, Bang Haji. Aduh, nggak kenal orang kaya kali ini. Nah, enak juga ya. Begini, Gopar. Ya. Sebelum anak gua pulang hari ini, si Somad, Ya. Terus. kita harus siap-siap masak apa kek di dalam sana biar enak ntar anak gua pulang. Air kepala ikan. Ya bukan centeng di dalam yang lain banyak pelayan gua. Oh iya. Orang kaya, Haji Manung. Iya. Sekarang kita ke dalam aja dah. Rasa gua kagak enak banget, Mar. Mar. Ini, Pak. Perasaan gua ini gak enak rasa. Kayaknya ada tetamu yang gak diundang. Pak hitam, Bang Hitam. Iya. Lu harus jaga-jaga. Jangan sampai kita kena perampok. Bangkunya kegedean itu. Bangkunya kegedean pada hijau nah. Romannya udah ketemu rumahnya. Iya, Bang. Kalau gue lihat-lihat situ perabotannya orang-orang gedean. Orang gedean. Rumahnya aja gedong. Mewah-mewah. Sekarang lu panggil. Panggil, Bang. Panggil. Assalamualaikum. Gitu. Tuh. Baik, Assalamualaikum. salam. Ada apa? Ya, Bang. Yan, sih. Baik. Bang, bang. Ya. Coba tanya. Bang, ya. Saya mau nanya, Bang. Ya. Apakah ini benar rumah Haji Manong? Betul. Ngomong-ngomong, abang siapa ini, Bang? Saya keamanannya, Bang. Oh, keamanannya Haji Iya. Manong. Iya. Nyenteng, nyenteng. Rumah Haji Manong. Benar, ini rumah Haji Manong. Lu tanya, di mana Haji Manong? Gua mau ketemu. Bang. Bilangin sama Haji Manong, Bang. Gua mau ketemu. Kapan lagi, Bang? Sekarang. Sekarang juga. Ada di Panggil dalam. anak kepenari. Bang Haji ada di dalam. Panggil. Nggak bisa, Bang. Nggak gampang manggil Bang Haji. Oh, jadi lu masih berkeras nggak mau? Lah iya. Bang, Gimana? Boleh Bang Haji dia. Tembelek lu, minggir. Biar gua yang nanya. Hei, Teng. Ya. Jadi lu tentengnya Pak Haji Manong? Iya. Oh, iya. Jadi lu nggak bisa panggilin Haji Manong keluar sekarang. Nggak bisa, Bang. Lu kagak sayang sama nyawa lu, Teng. Waduh, kagak. Oh, jadi lu berkeras, Teng. Jelas. Karena gua makan gaji. Wah. Nggak mau manggilin Haji Manong di dalam. Jelas. Kita berkeras karena kita makan gaji, Bang. Lu kagak sayang sama nyawa lu, Teng. Kagak. Ini hari bukannya malaikat maut yang nyabut nyawa, Iya, Teng. Nih, si bolong. Bang, lebih baik abang menyerah aja, Bang. Panggil Haji Manong. Ntar dulu, nggak segitu gampangnya, Bang, manggil Bang Haji. Ya. Kuat juga tenaga lu gua lihat. Jelas, Bang, karena saya makan gaji sama Bang Haji. Itu anak buah gua, Teng. Iya, Tapi lu belum tahu kemampuan si bolong. Ya, wes. Ya gitu, jangan lama tentang kaburnya. Wow. Kabur, Bang. Lu panggil ke Haji. Bang, Haji. Aman. Haji, tenang. Wah, Wow. Waalaikumsalam. Ada apa itu? Ada apa? Haji kita sopan kita. Ya, Bang Haji. Ya, jangan rampok salaman. Begini Bang Haji. Ya. Gua di sini udah kelaparan. Waduh. Lu enak-enakan lu jadi orang kaya. Gua denger-denger lu kagak ada basa-basinya sama warga di sini lu. Urus aja, Bang. Apa ini? Pakai nanya lu maksudnya apa? Gua mau terus terang aja, gua pengen minta sebagian harta lu di sini. Waduh, kagak bisa. Tuh, anak Jadi Bang Haji berkeras nggak mau ngasih apa yang saya minta di sini. Gua gak kasih jelas. Gua udah ngomong baik-baik karena lu orang tua, orang terpandang di sini. Tapi kalau lu tetap berkeras, lu bakal ngerasain apa yang teteng lu rasain tadi. Beresin. Eh, Bang Haji. Ya, Lebih baik serahin aja semuanya harta Bang Haji. kagak bisa. Gak bisa. Ayo. Ya, ya. Mati dah. Asia. Ambil. Berhasil ngerampok buat toya-toya. Ayo bang, kita masuk ke dalam, bawa ke dalam. Ya, Bapak mati. Untung. Di Haji mati. Udah banyak. Udah kita dapetin bang. Tadi bangkunya diserin dulu bang. Jadi begini. Ayo. Nih duit yang ada, gua mau pakai buat ngelamar perempuan. Udah dia bang mau ngelamar perempuan. Gua sendirian, gua nggak tahan pengen begini-begini. Itu yang begitu-begitu. Kurang. Mau nambah lagi. Mati 6. Tinggal atuh. Atuh. Cuma lagi atuh lagi. Gua mau nambah. Gua denger-denger di kampung sebelah ada itu anak perawan itu. Anak perawan. Bang. Cuman bapaknya gua denger-denger jawara. Tapi gua jagoan, gua nggak tahu. Oh iya. Bang, begal rabuk itu urusannya. Buat apa gua banyak anak buah 2 biji ini. Yang dandan kayak badut mampang. Oh begitu, mantap. Saya bang. Ini hari kita berangkat ngelamar perempuan. Jalan, jalan, Bang. Saya perampokan apa bawa? Bang. Buat nama. Iya, Bang. Ayo kita jalan. Bang, Ya. Ada apa, Bang? kira-kira abang tahu gak itu siapa yang ngebunuh bapak saya? Kayaknya mau orangnya bisa tinggi. Tinggi, Bawahnya ya sedang lah. sedang. Pakai rambut itu Bang. Waduh. Berapa orang bang? Bertiga, Mas. Bertiga. Kira-kira itu orang dari sebelah mana itu bang? Seberang jauh dah kayaknya. Mas. Waduh. Pakai pakaian apa itu bang? Serba hitam. Semuanya hitam. Iya. Giginya? Ini hitam. Putih. Iya bang. Saya datang jauh-jauh dari pesantren mau ngeliat orang tua saya bang. Ternyata pas datang ke sini ke rumah, bapak saya udah nggak ada. Berarti bapak saya itu emang dirampok bang. Ya. Hari ini juga Kita samperin bang tuh rampok. Kita cari di mana dia berada. Oke bang? Jalan bang. Mandor PI, anak Sultan Jati. Mandor PI dibilang juragan delman. Kalau mangkal tuh di pasar pagi, kalau minggu pagi. Punya berapa delman, Bang? Punya 33, rodanya 4. Delman apaan? Rodanya 4. Lah, emang iya rodanya 4. Delmannya 30. Palanya 1. Asal kalau mau jalan ditiup dulu. Ha. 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 Lemon kelomang delman. Ah, baik. Mengingat mandor PI punya bini, montok. Pantatnya kayak ikan lohan. Bukan, itu mau bini siapa? Oh, Neng. Oh, wah. Ada apa, Pak? Ada apa? Ya, Bapak tadi manggil ada apa? Montok, benar-benar montok. Ini siapa dulu? Bentar. Ya, Siapa ini? ini. Ya. Ini saya boleh nemu ono kemarin di pasar pagi. Oh, boleh merebut. Kenapa, Bang? Sama tukang ono yang suka nangkring di sana no. Tukang delman. Saya kan dari Tegalur, Bang. Tegalalur. Iya lagi Lah Tegalalur mah dagang uduk. Halo? Ya ada apa, Pak? Oh, kagak ada apa-apa, ilah senyumnya. Kalau kata pohon termek, kalau diurak begini pada rontok. Ini anak lu mana ngomong-ngomong? Ada tuh di belakang. Panggil. Ren, Renata. Ya, Mak. Sini, Neng. Apa, Mak? Nih, Bapak mau ngomong. Sini, Nang. Apa, Pak? Sini. Salim, salim, salim. Salim, Neng. Ilah. Ya ilah. Makanya kalau makan itu sehari 3 kali, jangan sehari makan malam kagak no, kayak mak lu no. Emaknya gede anak kakak. Nah, atau mak lu mah makan kagak ada jamnya, setengah jam makan, setengah jam makan. Sembarangan bapak mah kalau ngomong ya. Lah, beras sekarung 7 hari habis. Makannya berapa orang? Orang bakal jualan nasi uduk. Iya, saya beli beras 50 kilo 7 hari habis langsung. Ya iya bak nasi uduk. Iya, bakal nasi uduk jualan. Nah, ini begini Renata. Malu, Ya, Pak. lu tahu sendiri kan. Mandor PI yang dibilang saudagar delman. Hah? Lu tahu kalau di pagi tuh di pasar pagi, kalau minggu pagi hutan jati penuh sama tukang delman. Oh, iya, Gua Pak. selempang takut kalau nggak dikontrol, takut ditangkap Satpol PP. Wah. Lu tahu sendiri Satpol PP. Ada kejam. orangnya. Iya. Orangnya galak. Galak ya, Pak ya? Memangnya aja banyak. Lumayan keruk aja Bapak mah. Makanya gua aduh, kadang kalau dibilang kesel sama Satpol PP. Tapi kalau lagi ngenakin, bang, sini bang, panggil tukang delman, rokok sebungkus. Lagi tuh mah, Bang. Oh, sama lakinya Poida. Nah, makanya kalau nanti kalau ke pasar pagi, Hutan Jati, kalau ada ketemu Satpol PP, bapaknya Jojo. Ya, Siap, Pak. Bapaknya Jojo. Oh nggak diinin bang sama dia. Kagak lu kok, nggak masuk. Kagak ditangkap. Mau dicomot doang. Taruh ke mobil doang, Re. Ini ngomong-ngomong, Iya bang. Bapak pengen ngopi. Ngopi bang. Bikinin bapak kopi. Ya. Ya. Lu sini dulu. Ya, gua mau ke dalam mau ngambil jantan roda ini, ya. Biar atas masuk kopi. Ambilin dulu kopi. Jangan lupa. Pakistan kayaknya udah pada bingung. Malu! Ya, Pak. Sini! Waduh, ini gua bingung sama rumah pada robek begini. Apa sih, Pak? Gerowokan aja. Ini rumah gentengnya kenapa pada robek Itu begitu? bukannya genteng, Pak. Habis. Keren. Pantesan kalau gua tidur kenapa bawah gua basah? Emang kenapa, Pak? Lah ditabokin meluh. Banjiran kali basah. Banjiran kali, Pak. Dah, sono lo masak. Ya udah. Masak ya. Ya. Tapi gua mau istirahat dulu. Ntar kalau ada tamu, lo panggil bangunin gua ya. Ya. Ya, Pak. Bang, kayaknya ini rumahnya orang kaya ini, Bang. Iya, jelas. Saya punya pendapat kalau gimana saya ngelamar kerja di sini. Ya, boleh coba. Gimana? Coba jajal lu. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Dek? Bu, Ya, kenapa, Dek? saya ini udah datang-datang dari jauh, Bu. Oh, ya. Terus maksudnya ada apa? Saya kemarin mau cari kerjaan, Bu. Oh, ada kerjaan ya, Pak? Saya udah ke sono, Bu. Saya nyari kerjaan susah banget, Bu. Ya udah, saya tanya bang saya dulu ya, Dek ya. Ya, boleh, Bu. Pak, Pak, Woi! ada tamu nih, Pak. Waduh, ada tamu gua sama Bang Januri lagi aja nih satu. Ada PP lagi aja. Pak, Oi! mana sih Bapak? Gua lagi nyamplosin setang becak teriakan. Ini Pak, ada tamu. Tamu. Iya, Kenapa? tamu di luar. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ya, Bang. Waduh. Lu masuk, masuk no, masuk. Oh, saya masuk. Masuk. Dikira saya mau nemenin ini. Eh.